Rau qhov nas mas kuv ib leeg kuv ev tau 20 tus na, ho lawv ces ib tug twb ev tsis tau, pov muab tav pov tseg. Hnub no ib leeg ris ib tug na. Hnub no lawv tsib leeg ev ib leeg ib tug. Tseem muab kuv riam pov tseg tag. Peb nyob ze ze na, nej tseev yawg Phuv ntawd nyob li tom no ntawm no xwb na. Rab no xaiv tuaj xav nqa rab lub no thiab xwb, ho rab riam loj tias hlob vam nyob hlob vam hauv tsheb. Ci mus no los ci, noj mus no los noj, noj ntawm tus cub los mus no, qhov cub los no los nag thiab ntau tiam sis mas kuv koj tias cov khuv lawm no na. Cov khuv lawm no ces nqaij puv tag nrho. Tsib tug twb tau. Ua cas los yog nyob ze mas, nyob ze mas yog tias koj thiab peb nyob ze ces 10 tus no peb thauj los tom koj tsev kiag peb phav dim los. Nqaij haus lawm, nqaij haus no, cov poj niam tseem ua kua ntxhais thiab kua zaub tsuag, mov thiab txog qhov peb pab no nrog koj, koj thaiv lub tim koj nrov txem na. Neeg 100 thiab lawm, pom meej tias 50 lawm. Saib mus ua tshoob no yog mus phib laj los yog mus ua, mus ua nws tus tub ej tuaj tshoob ua pem ua niam txiv ntag los. Muab hnav kuj zoo nkaus ntub, muab hle kuj no. Xav mus ua phib laj xwb os. Yog ib ntsis pw no ces cia li tso dej ces tsaus ntuj ces yus cia mus zaum ntawd. Koj yog tub Vam Xeeb dab ntawd xwb. Yuag mus tab sis yog dab xeeb npaj, yog mus zaum ntawd dab xeeb npaj. Muaj ib zaug peb los txog no sov sov hlob Vam hais tias maj nrov ploos nram pas dej no, muaj xov pos, kuv lub iab pawv. Sov rau hwv ces nws mus da dej tag nws tsis qab hle ib chim da dej tag. Tus txiv ntxawm no. Pab no peb tuaj tua mas teb thaiv xav, nyuam qhuav tuaj txog ntua no xwb ntsib, cia peb mus laij tom no saib ua li cas na. Kuj hais tias nrov muaj los yog nram no thiab no ces peb mus saib saib ua cas na. Kuv tua qab coob coob ntxim no, ua ib tug los sab tid lawm ib chim peb mam los saib. Cov yawg no ces tua no, tua no saib li cas na. Tua kiag qhov no, tua twb. Yog no, xa, yog piav mas ev siab mus ua ceem tag tag, no teb pem tej nrad xwb. Hlo, hlo tus no, ib phaum npua, pab tha pov, koj niag tseem loj zog li no, pab tha pov niag loj zog li no. Loj no ces nws taw nws cev tsheej li no. Ib sim mus no tom no mus tua, tom no seb, vau ib tug tom no thiab no. Peb tua pab npua no vau plaub tug nkaus. Koj qhuas tias koj rab mas muaj zog tus phom. Tiaj hlo. Tus no tib phaum nkuaj. Pab tha pov. Kaus ntev. Xav pov tus pov kaus tseem ntev txog tus no. Tus no mas cov no mas tsis tau cov loj na, cov loj mas koj tsum ntsia txij duav. Yog tab tom pib phais tus no na. Vau plaub tug. Xyov yuav ua cas zaum no. Tim lub chaw tias ces kuv koj qhov tsw ces tshaj plaws. Npaum quav qaib. Kwv Paj Tha Leej tua tau thawj thawj tug yog tau ev taub hau mus rau poj niam hlawv na. Tua yog tsho xiav no, kuv yog tias kom txhob hnav tsho loj tsam no noj hnyuv mos thiab noj siab xwb. Koj tias nruab tso tuag tsis tshua zoo. Zoo chaw no xwb. Yog twm npua kiag mas, twm npua kiag los cov maum laus koj ntsia txij duav mas. Twb xav tias tus tod dhia ntsiag to tsis tau. Ob tug Kuv tsis txaj muag pom kuv niag tid xwb, koj tus tod loj xwb ntag. Koj tus tod kaus tawm li, yuav luag ob yog tes ne. Kuv tseem hais tias hu cov niam nqa 22 tug xwb. Tus siv tooj ua. Ces hooj twm quaj qhib qhej. Hooj twm kuv dib tuaj ze tiag tiag los. Nce kiag tus ntoo ntawm uas Nais Koos neb tso kuv. Koj dib. Dib. Koj xuas dab tsi dib na? Ub, yog peb hlais no xwb plaub tug ntshe yog ntev. Yog muaj hlua mas tsis ntev li. Koj pab lim cov hlais thiab kuv mam tua. Kuv tso nej ua, thaij video coj mus paj vas. Kuv txog ntawd wb twb tsw nyuj laum loog a. Tus pw lub chaw ntawm ntawd tus ntawd mas twm npua nws mus rau twg xwb. Khiav no peb zaj no pem twm npua mas ntse ntse twm npua. Koj los mas koj txhob los nram qhov do, koj xam mas cov hav nroj no ntau xwb. Thaum kuv los ib tug twb pw cia ntawm saud no. Los puag tid, hauv kwj ha sab tid. Koj tseem los sab tim kuv thiab. Ntuj, wb sib faib pem tsis yeej sab tid mas. Cas yog na, koj los sab no. Koj tus neeg koj yuav mus dag lub koj sab tim twb kuv los. Yog tab sis cas thaum txog nrad ces cas kuv nyob kwj ha sab tid a. Koj hla mus xwb. Nyob kwj ha sab tid, tus no dhia sab tim no, kuv mam npuab ntoo sab tid tuaj. Peb vau hlo no yog sawv tsees mas ceeb tsis ceev kuv tias ua ntsia txhuam xwb los. Twb quaj luag lawm. Kuv tsis quaj li. Neb puas hnov quaj? Hnov ib tug zeb no. Xav tias tab sis nais koom tua, tus quaj tias, kuv tua tias los quaj. Tus kuv tua tias los quaj, tus paj thav pov tua los quaj. Kuv hnov tus nais koom tua xwb, tus npawg Xaiv tua, kuv tua tas yog npawg Xaiv ua ntej ne. Ua tas phov twb xyuas xyuas yog tias xyov cas tsis pom ib qho paj tsi kuv los xyuas kuv tias paj no ne. Tham yog no yog puag tod txog tod. Yog xav tias xyov nws dua nws tog twg no yog yawg xwb ces nrhiav tau noj. Npua teb zoo li ntawd, npua teb na. Ceev tag tag, tus no mas kuv saib mas rau los rhev los mus xwb, vau hlo tag nrho ces rau los rhev los xwb. Kuv thiaj tias ub ntsia txhuam twb tsis tau. Saib, peb tuaj. Yog koj tua koj tsis yuav taub hau kheej na rau poj niam me nyuam. Tsis yuav taub hau li, peb nyob teb chaws no taub hau npua teb tsis yuav li. Poj niam me nyuam tias nqaij ntau dhau. Tuaj tuaj lom zem xwb.